Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma şimdiden selam. Master tıraş makinesi temizliği nasıl yapılıyor onu size paylaşacağım. Bunlar tıkandığı zaman çalışmıyor. Bilginiz olsun. Hemen şarja takalım. Bu orijinal şarj adaptörü. Evet, gördüğünüz gibi şarja takıyorum. Çalışmıyor. Bir temizleyelim. Temizlemek için ne yapmanız gerekiyor? Hangi civataları sökmeniz gerekiyor? Burada iki tane civata var. Bu civataları sökmüyoruz. Yani insan aklına ilk gelen bu iki civata geliyor. İki civataları söktükten sonra mı açılıyor? Hayır, öyle bir şey yok. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi tıkanmış. Tabi haliyle tıkandığı zaman çalışmıyor. Bu yaşlı bir amcanın tıraş makinesi. Bu zaten saçlarda da anlaşılıyor. Hazne doluyor. Dolduğu zaman da tıkanıyor ve çalışmıyor. Evet, bugün değişik bir video yapalım dedik. Tıraş makineleri son zamanlarda artık bu pandemiden sonra artık herkes kendi evinde tıraş oluyor. Bu sebepten dolayı bu makinelere ihtiyacımız oluyor haliyle. Evet, şurada da aynı şekilde tıkanmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi az önce çalışmıyordu. Şöyle gördüğünüz gibi tıkandığı zaman çalışmıyor. Hani ustasına götürdüğünüz zaman ya pili bitmiştir ya da bir sıkıntısı olduğunu söyler. Ama gördüğünüz gibi temizledikten sonra hiçbir sıkıntısı yok. Şöyle. Evet, temizliğini yapıyoruz. Tekrar kapatıp sahibine teslim edeceğiz inşallah. Evet, işte Kazganay İletişim böyle güzellik bir kanalı. Yani bizim hedefimiz herkesi mutlu etmek için kanalı açtık. Evet, Master tıraş makinesi temizliği bu şekilde yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tıkandığı zaman hiçbir şekilde çalışmıyor. Daha önce Dailik tıraş makinesinin hem sökümü yapmıştık hem temizliği yapmıştık. Ve zaten hemen hemen bunlar hepsi aynı. Aynı yöntemle açılıyor. Normalde ilk insanın aklına gelen şu iki civata. İki civatayı söktükten sonra sökülmesi yapılıyor. Ama tam tersine civataları sökmeden sadece bükerek yapabiliyoruz. Evet, umarım temizledik. Selamünaleyküm. Evet, takmak için ilk önce bu kısmı takıyoruz. Şurada tırnak var. O tırnağı takıyoruz. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, bakalım şimdi. Evet, şarja takacağız. Şarjı dolduktan sonra sahibine teslim edeceğiz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.